Iyâ, nyaman. Bisa diajak ke gunung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sih. Sepeda anyar, Ri. Oh, iyâ. Ro abâ'na biasa mau mendaki ke gunung, Kè. Arèya nyaman, yâ. Wah. Aduh, arèya bisa noro' adventure, adventure. Jâ' man-jâman bisa ka gunung, la kuat. Dimma mellè, yâ? Wah, kan jauh. Buru, yâ, molè. Marè, bâjâ. Bânnè apa lagi, Cok, Anus? Wah, maaf, la ta' ollè, ma' saya yokom. Ayo, sepeda resmi, Bang. Macem-macem. Nyaman, rè, apa? Wah. Yâ, mon rega jhâ' tanya, Bang. Lah, mon rega jhâ' tanya. Berapa ya rega? Wah, lah, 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 Bang, ta' kèra kuat, yâ. Yâ. Lah, lah, ta' kèra kuat. 2 juta, 2 juta. Siapa 2 juta? Yâ, ghâbây apa, yâ? 5 juta? Wah, lah, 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 lah. Nah, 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 nggak usah. Iyâ. Mak, ta' keren, Bos. Iya, bisa diajak ke mana-mana, yâ. Hah? Ma' para' padâ bi' telon din bâ'na jârèya. Iyâ, cè' kajârèya, dong. Bânnè. Mè' knalpot telo sama. Yâ, bânnè polana nyarè sè padâ, kok kateppa'an padâ, yâ. Kan biasa anak muda nga' rèya, yâ. Jhâu, bengkon, sè andi', yâ. Iyâ, bâk campur, yâ. Yâ, lu, ah. Jhâu sè andi', yâ. Wah. Yâ, jhâu, dong. Sepeda dimma, Banyuwangi? Hah? Banyuwangi? Anu, di daerah dia. Oh, jhâu, jârèya. Jember. Oh, jhâu. Bah. Iyâ, nyaman koplingan, jhâu. Apaan koplingan? Bâriyâ. Koplingan bârâmma? Wah, sèno abâ'na? Wah, yâ, bâdâ kopling apa? Bâ, bâdâ kopling jârèya. Jârèya. Arèya kopling. Bâ, iyâ. Bâ, engko' bârâmma sè nganu arèya? Bâ, bisa ngopling, Manus. Arèya sala ghi' ngopling, bâ. Dhâddhi arèya jhân orèng ngangghuy kopling, yâ. Bâ, jhân nowa nyaman etril kan ngangghuy kopling. Kok kalau paè ta' tanya, jâ, bâ. La pabâliyâ bâ, engko' ta' bisa sè ngopling arèya, jâ. Ai, lalakon, Uus. La, la, ka, la, ka. Pabâliyâ ka, bâi. Bâ, ma' ta' abâlâ ghellâ', yâ. Yâ. Oh, bulu. Sing bâ'. Mau, kok. Oh, Jember.